Dia dhaoibh agus fáilte romhaibh isteach chun Alison's Camel a fhoghlaim liom. Seo frása a haon. Haon, dó. Anois, tá an líne seo iontach éasca ach go bhfuil an rithim beagán casta agus mar sin déanfaimid cleachtadh ar an rithim ar dtús. 1, 2, 3, 4. Alison's camel had one hump. Abair é sin liom. 1, 2, 3, 4. Alison's camel had one hump. Maith thú. Anois, faigh do fheadóg agus déan é sin go léir ar nóta amháin, G. 1, 2. G, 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 G. Maith thú. Anois, bain iarracht as seo. B, G. An féidir leat é sin a dhéanamh? Arís, 1, 2. B, G. Maith thú. Anois táimid chun iarracht é sin a dhéanamh agus táimid chun an B, G a chur le one hump. Ceart go leor? So, 1, 2, G, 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 B, G. Maith thú. Líne 2 ná 1, 2. Anois múinfimid daoibh cén chaoi le frása 2 a sheinnt, ceart go leor? So tá an rithim díreach mar an gcéanna, 1, 2, 3, 4, Alison's camel had one hump. Anois táimid chun é sin a dhéanamh agus táimid chun é a dhéanamh le nótaí difriúla, ceart go leor? So más do thoil é, cuir do mhéara ar A agus déan an rithim sin ar A uilig. Haon, dó. A, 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 A. Maith thú. Anois, an cuimhin leat an uair cheana, rinne tú B, G ar one hump. Tá muid chun é sin a dhéanamh arís anois, ceart go leor? Tosnóimid ar an A agus déanfaimid Alison's camel had ar A agus ansin athróimid go B agus G le haghaidh one hump. An bhfuil tú réidh chun é a thriáil liom? Aon, dó. Alison's camel had, athraigh go B, one hump agus uair amháin eile. Aon, dó, A, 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 B, G. Iontach ar fad. Céard faoi líne 1 agus líne 2 le chéile? 1, 2. G, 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 B, G, G go A, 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 B, G. Céard é líne 3 den amhrán iontach seo? 1, 2. Tá sé díreach mar an gcéanna le líne 1, nach bhfuil? Iontach ar fad. Anois is féidir linn bualadh ar aghaidh go líne 1, 2 agus 3 go léir le chéile. 1, 2. G, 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 B, G, anois téigh go A, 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 B, G, fan ar G, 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 B, G, Iontach. Éist le líne 4. 1, 2, 3. Anois, tá líne 4 an-chosúil le líne 1. Níl sé casta ach go bhfuil an rithim le foghlaim ann. Ceart go leor? Na focail ná So go Alison go. An féidir leat é sin a rá liom agus bualadh bos a dhéanamh liom ag an am céanna? 1, 2. So go Alison go. Déan é sin. So go Alison go. arís. So go Alison go. Maith thú. Iontach. Anois, faigh do fheadóg. Cuir do mhéara ar G agus déan an rithim céanna ar G ar fad. 1, 2, G, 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 G. Maith thú. Anois tá muid chun na nótaí a athrú, ceart go leor? So, na nótaí ná G, ansin B, B, ansin A, A, agus déanann muid cúpla A, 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 agus ansin síos go G chun críochnú, ceart go leor? Tá na nótaí seo ar eolas agat, tá 'fhios a'm. Tá tusa théis go leor oibre a dhéanamh ar na nótaí seo agus beidh sé an-éasca ort G, B, A, G a dhéanamh. Díreach éist le cén chaoi a théanns na focail leis na nótaí. So, so, tá sé ar G, go, tá sé ar B, ansin A, tá sé le Alison, Alison, agus ansin go, téann sé le G. Ceart go leor? An t-aon rud atá le smaoineamh air i ndáiríre ná go bhfuil Alison ar A, agus nach bhfuil sin breá éasca? A le haghaidh Alison? Ar aon nós, go léir le chéile anois go han-mhall. 1, 2. So go, Alison, go. Déan arís leis na litreacha á rá a'm. 1, 2. G B A A A G Maith thú! Anois déanfaimid an rud ar fad le chéile. 1, 2, 3, 4. G G G G G G B G A A A A A A B G G G G G G G B G G B A A A G Maith thú! Agus anois, ar eagla go bhfuil sé níos éasca leis na liricí, déanfaimid é leis na focail. 1, 2, 3, 4. Alison's camel has one hump. Alison's camel has one hump. Alison's camel has one hump. So go, Alison, go. 1, 2.